тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш тӗнчи литература классикӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Нарспи авторӗ ҫут тӗнчене килнӗренпе 129 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарта усламҫӑсене чысларӗҫ. Раҫҫейри предпринимательсен кунне халалланӑ пуху театрта иртрӗ. Канупа сиплев пӗр вырӑнта ҫуллахи лагерӗн хаваслӑ саманчӗсем ҫывхараҫҫӗ. Халӗ усламҫӑсен те професси уявӗ пур. Вӗсем ӑна 10 ҫул ытларах кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ-ха. Ҫӗршыв экономикинче вара усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Уявӗн сумӗ те хутшӑнать. Республикӑра паян 47 пин ушкӑн тата уйрӑм усламҫӑ вак тата вӑтам бизнесра тӑрӑшать. Унта вӑй хуракансен йышне ҫитес 5 ҫулта 30%-ран кая мар ӳстермелле. Предпринимательсене ҫул уҫса парас тӗллевпе ҫӗршыв шайӗнче наци проекчӗ йышӑннӑ. Вӑл пур енлӗ пулӑшмалла. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарассинчен пуҫласа усламҫӑсен таварне чикӗ леш енне сутма майсем туса парасси таранах. Уяв кунӗнче вара иртнӗ тапхӑрти ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче инвестици хывса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство йӗркелекенсем. Михаил Игнатьев нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсене тав ҫырӑвӗсемпе алӑ сехечӗсем парса чысларӗ. Чӑваш Ен промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ят илекен те пулчӗ уявра. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснисене налуксем тӳлеҫҫӗ. Халӑх пурӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртес ӗҫре те хастар вӗсем. Ҫаксене шута илсех ӗнтӗ услам ӗҫне аталантарма патшалӑх та пулӑшать. Укҫапа кӑна мар, саккун тытӑмне уҫӑмлӑрах, ӗҫлекен ҫыншӑн меллӗрех туса та. Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи кӑтартусене тишкерсе Чӑваш Ен усламҫӑсен ҫитӗнӗвӗсене пысӑка хурса хакларӗ. Ҫӗршыв шайӗнче те вӗсене тивӗҫлипех чыслаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫула Раҫҫейре услам ӗҫӗн ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шкул ӳсӗмӗнчи ачасемшӗн чи савӑк вӑхӑт ҫуллахи кунсем. Часах республикӑри лагерьсем те ача-пӑча сассипе тулӗҫ. Паянхи кун тӗлне шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсен 98 проценчӗ пӗчӗккисене йышӑнма хатӗр. Хаваслӑ тапхӑр ыррипе ҫеҫ асра юлтӑр тесен чылай ыйтӑва шута илмелле. Ҫавӑнпа та канӑва тивӗҫлӗ шайра йӗркелесси тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫуллахи лагерӗн тӗп тӗллевӗ кану кӑна мар, шкул ачисен сывлӑхне ҫирӗплетесси те. Пӗтӗмпе 383 кану вырӑнӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кунта хула тулашӗнчи, шкул ҫумӗнчи палаткӑллӑ кану вырӑнӗсем те кӗреҫҫӗ. Кӑҫал вӗсенче 102 000 ача канӗ. Профильлӗ сменӑсем ҫеҫ 16 йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенче канмалли путевка хакӗ 16 464, ахаль йышшинче 14 962 тенкӗпе танлашать. Ку вӑл, паллах, пӗтӗмӗшле хак. Ачасен ытларах пайӗ вара чылай йӳнӗрех хакпа канма пултарӗ. Лагерьсем еплерех хатӗрленине яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес тӗлӗшпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсен ыйтусем сиксе тухнӑ. Сӑмах техӗмлӗ апат хатӗрлемелли условисем ҫинчен мар, столовӑйсенче тӑрӑшакансем пирки пырать. Ҫапла инфекци чирӗ ҫаклатнисене тупса палӑртнӑ. Паллах, кунашкаллисене ҫийӗнчех ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа та штата илекенсен сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслемелле. Тепӗр хӑрушлӑх та пур иккен. Ӑшӑ кунсем ҫитнӗ май сӑвӑссем те чӗрӗлеҫҫӗ. Вӗсем вара ҫынсене, уйрӑмах ачасене тапӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ кӑпшанкӑран лагерьсем вырнаҫнӑ лаптӑка сиенсӗрлетмелле. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫитес шӑматкун ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкара Раҫҫей телекуравӗн пӗрремӗш каналӗн ертӳҫисем килсе ҫитмелле. Ачасене хӳтӗлемелли кун Чӑваш Енре ыркӑмӑллӑх акци йӗркелеҫҫӗ. Ӑна хатӗрленсе ирттерес ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗрремӗш пул акци Шупашкарти тӗрлӗ лапамра иртет. Тӗп хула ертӳлӗхӗ хӑнасене кӗтсе илме хатӗррине пӗлтерет. Паллӑ артистсем, телеертӳҫӗсем ачасене чаплӑ уяв туса парӗҫ. Сусӑр е тӑлӑх ачасене, нумай ачаллӑ кил-йышсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх пулӗ. Пӗрремӗш пул акци ӑҫта тата еплерех иртесси йӑлтах паллӑ ӗнтӗ. Уяв Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре пуҫланать. Пӗрремӗш канал ертӳҫисемпе пӗрле ачасем Олимпийский стадионра, Амазони этнокомплексра, Лакрей вӑрманӗнче, Кадетсен скверӗнче, шкулсемпе культура керменӗсенче тӗл пулӗҫ. Унсӑр пуҫне Мускавран килнӗ хӑнасем ача-пӑча больницисене те ҫитсе килӗҫ. Кӗҫӗннисене парнесемпе савӑнтарӗҫ. Шупашкар арена пӑр керменӗнче вара пысӑк концерт пулӗ. Уява Чӑваш Ен тӗп хулин Хӗрлӗ лапамӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Каҫхи тӳпене пин тӗслӗ ҫӑлтӑрлӑ фейерверк илемлетӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене хӳтӗлемелли кун аслисемшӗн те савӑнмалли те, тӗлӗнмелли те чылай пулӗ. Тӗп ӗҫсене вара ҫавӑн пекех наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев. Хусан. Хусан хулинче Раҫҫейри ҫамрӑк ӑстасен 7-мӗш чемпионачӗ вӗҫленчӗ. WorldSkills ятпа иртекен ӑмӑртӑва 82 тӑрӑхри ушкӑнсем хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче пултаруллӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем те пур. Пирӗн республикӑран тупӑшӑва 15 ҫын хутшӑннӑ. Пурте вӗсем Хусана кайиччен хӑйсен юхӑмӗпе Шупашкарта тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Пирӗн яш-кӗрӗм пылак ҫимӗҫ пӗҫерес, тиев турттарассине йӗркелес, кӑмака купалас, чечек лартас, экскурси йӗркелес, инкеке лекнисене ҫӑлас тата ытти ӗҫсенче палӑрчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗ, электромеханика колледжӗ, строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн студенчӗсем чи лайӑххисен шутне кӗме пултарчӗҫ. Павел Павлов кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнчӗ ку чемпионата. Токарь станокӗсем номинацире вӑл регион шайӗнче ҫӗнтернӗ. Хусанта иртекен ӑмӑртура та пултарулӑхне ҫӳллӗ шайра кӑтартрӗ. Ӗҫе палӑртнинчен 20 минут маларах вӗҫлерӗм, тивӗҫлипе мухтанать каччӑ. Кӑҫалхи конкурс программи ҫӗнӗлӗхпе пуян пулчӗ. Ҫамрӑксемпе танах вӗсен вӗрентекенӗсем тупӑшма пултарчӗҫ. Ольга Согомонян акӑ мода технологийӗпе паллаштарчӗ. Ку енӗпе вӑл 30 ҫула яхӑн пӗлӳ парать. Конкурса хутшӑнни мана пултарулӑхри ҫӗнӗлӗхсемпе паллашнисӗр пуҫне тата хама та ыттисемпе танлаштарма май парать, терӗ Ольга. Пӗтӗмӗшле илсен 3 кун пыракан ӑмӑртура чи малтисем Хусансемпе Мускавсем пулчӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем 16-мӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Паян чӑваш литературине юратакансемшӗн пысӑк уяв. Вилӗмсӗр Нарспи авторӗ ҫуралнӑранпа 129 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Константин Ивановӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче сӑвӑ-юрӑ уявӗ иртрӗ. Унта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем, паллӑ ҫыравҫӑсем, артистсемпе ӳнерҫӗсем, педагогсемпе студентсем, литературӑна кӑмӑллакан ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Константин Иванов 17-18 ҫулта чухнех тӗнчене тӗлӗнтернӗскер тӗрлӗ енлӗ ӑста. Вӑл сӑвӑҫ та, куҫаруҫӑ та, пултаруллӑ музыкант, ӳнерҫӗ, шухӑшлавҫӑ. Ҫак шухӑша митинга пухӑннисем те ҫирӗплетрӗҫ. Асра Кӗҫтенттин Иванов чӑваш литературин классикӗ те пӗр ҫапла вӗт-ха. Анчах та шалта, хыҫалта, унта пӑхӑр-ха, поэт, писатель, художник, педагог, музыкант, куҫаруҫӑ, график, скульптор та вӑл, фотограф та. Ҫавӑнпа кашни профессине, кашни япалине хӑйне тишкерме пулать уйрӑммӑн. Мӗн тери талант пулнӑ Константин Иванов хӑйӗн ҫамрӑк ҫулӗсене пӑхмасӑр. Константин Иванова паянхи куҫпа хакласа тӗрӗслӗхпе ирӗклӗх йыхравҫи тееҫҫӗ. Кашни пӗр хӑтланса пӑхнӑ, ҫапах та пурне те Турӑ параймасть иккен ҫав пек талант. Константин Васильевич Иванов вӑл чӑнах та питӗ пысӑк патвар ҫын. Пӗтӗм ҫамрӑк вӑй-халӗпе, ырӑ ӗҫӗсемпе вӑл иртнӗ ӗмӗрте чӑвашсен тӗксӗм тӗнчине ҫутатма тӑрӑшнӑ. Константин Иванов ячӗ тахҫанах чи сумлӑ ҫынсен йышӗнче. Ӑна чӑвашсем кӑна мар, ҫӗр ҫинчи нумай-нумай халӑх чыслать. Пушкӑртсем те ентешне манмаҫҫӗ. Эпир чӑтма ҫук пуян халӑх. Историне илсессӗн те, чӗлхемӗре илсессӗн те хамӑрӑн аслӑ ывӑлсемпе хӗрсене илсессӗн те. Паян питӗ паллӑ кун. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара. Хӗлӗ тӗрлӗрен пулчӗ, сивӗ те пулчӗ, йӗпе юр та ҫурӗ, ҫил те вӗрчӗ. Иртсе кайрӗ. Савӑнӑҫ килчӗ, ҫуркунне ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗ сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пуль. Поэтсемпе писательсем паян та Иванова халалласа сӑвӑ-калав ҫыраҫҫӗ. Чӑвашсем ҫеҫ-и пуҫ таяҫҫӗ, чӑваш поэчӗ умӗнче тутарта пушкӑрт юратаҫҫӗ, ӑна савать мӗнпур тӗнче. Эп те Сарпи сума сӑватӑп, Кӗҫтенттина Иванова тӑван пекех ӑна саватӑп, ун ячӗпе хайлам сӑвва. Константин Иванов пӗтӗм пурнӑҫне, ҫиҫсе тӑракан тивлетлӗ талантне пӗтӗмпех чӑваш халӑхне панӑ. Вӑл чӑваш литературине ҫӳллӗ тӳпене ҫӗкленӗ. Унӑн сӑпки умӗнче хӑватлӑ юрӑсем юрланӑ, тенӗ ун ҫинчен ентешӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яккӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Шупашкарта халӑхсем хушшинчи 12-мӗш кинофестиваль вӗҫленчӗ. Ытти ҫулсенчи пекех унта тӗрлӗ ҫӗршыври кино ӑстисен ӗҫӗсемпе пӗрлех Раҫҫей регионӗсенчи студентсем ӳкернӗ картинӑсене те кӑтартрӗҫ. Тӗп парнесемшӗн конкурсра 28 фильм тупӑшрӗ. Ҫулталӑк кӗтнӗ кинофестиваль 5 кун та 5 каҫ пычӗ. Ҫак тапхӑрта тӗп хулари тата Шупашкар тулашӗнче вырнаҫнӑ кинотеатрсемпе кинозалсенче ентешсемпе республика хӑнисем фестиваль программине кӗртнӗ картинӑсемпе киленме пултарчӗҫ. Вӑл шутра Раҫҫейре ҫеҫ мар, Австралире, Данире, Польшӑра хатӗрленӗ фильмсем те пулчӗҫ. Конкурс вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре, Раҫҫейри 10 регионтан тата чикӗ леш енчи 6 ҫӗршывран 70 ытла актер, режиссерпа продюсер пулса курчӗ. Фестивале тӑратнӑ 11 картина илемлӗ фильмсем, 17-шӗ документлӑ ӗҫсем. Вӗсенчен пилӗккӗшне Чӑваш Енри кино ӑстисем хатӗрленӗ. Чи маттуррисем яланхиллех анне статуэтка илме пултарчӗҫ. Гран-при парнине 7 пар нечистых фильм тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех илемлӗ фильмсен конкурсӗнче 6 номинацире палӑрнӑ ӗҫсене те анне статуэткӑпа чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ятарлӑ парнине киноискусствӑри гражданлӑхпа патриотлӑх темине ҫутатнӑшӑн Раҫҫей халӑх артисчӗ Виктор Сухоруков тивӗҫрӗ. Республика ертӳҫи фестивале килме кӑмӑл тунӑ хӑнасене тав турӗ. Кино уявӗнче фильмсем кӑтартнипе пӗрлех пултарулӑх каҫӗсем, тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫапла кӑҫалхи кинофестивальте пӗтӗмӗшле 20 ытла ҫын пулса курнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫак кунсенче Валерий Краснов йӗркеленӗ курав иртет. Эпир пурте пӗр тымартан ятлӑскере автор ҫур ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Курав 4 зал йышӑнать. Тӗрлӗ тапхӑрта тунӑ картинӑсем кунта. Валерий Красновӑн пултарулӑхри хушма ячӗ Ирӗк ҫирӗк. Ӑна вӑл тӑван ялне хисеплесе йышӑннӑ. Эпир чӑвашсем пурте пӗр тымартан, тет картинӑсен авторӗ. Ҫак ятпа ятарласа хатӗрленӗ картина куравра тӗп вырӑн йышӑнать. Ӑна калӑпланӑ вӑхӑтра ял халӑхне пӗрле пухса ӗҫленӗ автор. Кашни этюд вӑл йывӑр, мӗншӗн тесен ун патне пырса хатӗрленмелле. Хатӗр пулмалла. Унта тепӗр чухне апатне те ҫиместен, хӑвӑн ҫинчен те манса каян, ара ҫӳрен ҫыран кайса. Ҫут ҫанталӑка килӗштереп, хамӑн ачалӑх пулнӑ пулса иртнӗ вырӑнсене ҫынсене кӑтартса пама питӗ килӗшет хама. Унта ҫӳреме, мӗншӗн тесен эпӗ ялта пурӑнап хам. Хамӑн мастерской, ӳнер лаҫҫи пур хамӑн, хамӑр туса хутӑмӑр. Курава хакланӑ май куҫ умне ытларах чӑваш йӑли-йӗрки, туйсем, вӑйӑ картисем тухса тӑраҫҫӗ. Чӑваш сывлӑшӗ туйӑнать ӗҫсенче. Красновӑн юратнӑ сӑнарсемпе паллисем ҫӑлкуҫ, йӑмра йывӑҫӗ, ҫӗр, пӗлӗт, тӳпе. Лаша арҫынна, ҫуна хӗрарӑма сӑнлать. Ӳнерҫӗ шухӑшӗпе чӑваш халӑхӗн тӗсӗ те пур. Вӑл кӗмӗл, йӑмра ҫулҫи тӗслӗ. Ман ӗҫсем ҫинче кӑшкӑракан ҫутӑ тӗссем ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх ҫавӑн пек. Ӑсем сӑпайлӑ, ытлашши кӑшкӑрашмасть ҫавӑн пек. Вырӑсла полутонсем нумайтарах. И ҫав тӗс тӑрӑх халӑха кӑтартса пама пулать. Валерий Краснов каланӑ тӑрӑх сюжетлӑ. Чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ картинӑна ҫырма чи йывӑрри. Археолог пек чакаланмалла унта. Тумтирне сӑнамалла. Музейре тӗпчесе лармалла. Фольклора юра-ташша пӑхса шӗкӗлчемелле. Ӳнерҫӗ ҫапла ӗҫлет те. Йӑла-йӗркене пӗлмесен картина ҫырма ҫук, тет вӑл. Пӗлетсӗр-и, пирӗн чӑваш ӳнерӗнче чӑвашлӑх кирлӗччӗ. Пурте художниксем, пур художниксем, эпир пӗлни художниксем, ӑна тума пултараймаҫҫӗ-ҫке. Вӗсем вӗсем академире вӗрентнӗ формулӑсем, категорисем пирӗн чӑваш ҫынсене кирлӗ мар. Вӗсем чӑвашсем ӑна палласа илеймаҫҫӗ, ӑна ӗненеймаҫҫӗ. Вӗсем ялти ҫынсем, ялта урӑх пурнӑҫ-ҫке, академи пурнӑҫ мар. А Краснов Валера, вӑл ялта ӳснӗ, ялти ҫынсене пӗлет питӗ лайӑх. И мӗн вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗнле туяҫҫӗ ӑна, мӗнле мӗн вӗсене кирлӗ, вӑл пултарать тума ӑна. И хӑйӗн картинӑра ӑна кӑтартать питӗ илемлӗ, питӗ пуян. Питӗ чаплӑ. Пур япалан характер пур. Пӗр алӑра пилӗк пӳрне, пурте урӑхла. Ҫынсем те ҫавӑн пекех тӗрлӗрен. Ҫыннӑн кӑна мар, пур япалан та тӗрлӗ кӑмӑл екки. Ак ҫак сӑртӑн та. Идея текен шухӑш ҫуралать ҫапла. Эпӗ куртӑм хамӑр ялтах пӗр йывӑҫ чапӑлса кайнӑ йӑмра вӑл. Кунта мални этюдисем те пур. И каран ҫӳрерӗм, мӗн тума пулать? Мана ҫут ҫанталӑк каласа парать. Мал каласа парать, мӗн тумаллине. Эп тытрӑм ҫак йӑмрана усӑ курса ҫыртӑм. Аха, йӑмра тымар пур, турачӗсем ун ӳсеҫ. Чавлӑшнӑ пулсан та хӑй ҫӳлелле кашни ҫын пурнӑҫӗ пек маншӑн вӑл. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев. Раҫҫейре утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗре ҫӗнӗлле йӗркепе хута яма тытӑнӗҫ. Ҫынсем унччен пая кӗрсе хваттер туяннӑ пулсан малашне вӗсен нухрачӗпе строительсем ҫурта туса пӗтерсен ҫеҫ усӑ курма пултараҫҫӗ. Унччен вара ҫынсен укҫи банксенчи ятарлӑ эскроу шутӗнче выртӗ. Ҫапла майпа строительство компанийӗсем пурӑнмалли ҫуртсене банк кредичӗсемпе тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Енри хӑш-пӗр организацисем ҫӗнӗлле ӗҫлеме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Чӑваш Енре паян 4 строительство компанийӗ ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле илсен 60 000 тӑваткал метр ҫинче 6 объект ҫӗкленет. Эскроу мелӗпе ӗҫлеме 47 килӗшӳ тунӑ. Ку енӗпе ҫурт тӑвакансемпе банксем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Кредит паракан организацисем ҫывӑх вӑхӑтра тата 15 евит пӑхса тухмалла. Эскроу меслете темиҫе тапхӑрпа куҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫут хатӗрлӗхӗ 30%-ран сахалрах пулсан ӑна ҫӗнӗ йӗркепе хӑпартаҫҫӗ. Строительство министрӗн ҫумӗ Владимир Максимов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗр хӑпартма ирӗк илнӗ хыҫҫӑн строительство компанийӗсем банкирсене эскроу счет уҫма ыйтаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫурт тӑвакан компани министерствӑран ҫӗнӗлле ӗҫленине пӗлтерекен хут илет. Ҫак утӑмсем тунӑ хыҫҫӑн ҫеҫ эскроу счет уҫса ҫурт ҫӗклеме тытӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе пая кӗрсе хваттер илекенсен укҫипе строительство компанийӗсем унчченхи пек тӳрремӗн усӑ кураймаҫҫӗ. Банкри ятарлӑ счетра упранакан нухрата объекта туса пӗтерсен ҫеҫ куҫарса параҫҫӗ. Ҫапла майпа банксен яваплӑхӗ ӳсет. Ҫавӑнпа вӗсен эксперчӗсем ҫурта епле хӑпартнине тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫак мелпе иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Халиччен 10 проекта пурнӑҫлама пулӑшнӑ. Сахал мар эскроу счет уҫнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартакан отдел Финстрой фирмӑпа Перекет банкӗ тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Икӗ ен ҫыхӑнӑва малалла та ҫирӗплетесшӗн. Хальхи вӑхӑтра шӑпах кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Акварель микрорайона компани шӑпах ҫӗнӗ йӗркепе хута ярать. Тӗрӗслев проекчӗ вӑл. Банк укҫа уйӑрма хатӗр. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра хваттерсене сутма тытӑнӗҫ. Кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ райончи лаптӑка уйӑх каялла тирпейленӗ. Нумай хваттерлӗ икӗ ҫуртӑн никӗсне кунта ҫитес вӑхӑтра ярӗҫ. Каярахпа ыттисене те тума пуҫлӗҫ. Отдел Финстрой компани ӗҫченӗ Елена Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта ҫуртсемсӗр пуҫне ача пахчи, шкул хута каймалла. Картишре техника пулмӗ. Юнашар вырнаҫнӑ юханшыв хӗррине те тирпей-илем кӗртме шутлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне компани тӗп хулари Премьер тата Радужный районсене йӗркелет. Унта вырнаҫнӑ ҫуртсене туса пӗтернӗпе пӗрех. Вӗсене кивӗ йӗркепех ҫӗклесе ҫитермелле. Ҫӗнӗ йӗрке чылай ыйтӑва татса парать. Чи кирли малашне хваттер туянакансене улталаймӗҫ.